Ma tu ti arrabbi subito Ma voi non sono nemmeno che mi ha fatto capire Io ho spaccato solo la parete di tutto Tu hai spaccato tutta la cosa Vabbè Non lo voglio dire Io vado me la mia easy Tanto si deve far cadere sempre Perché così si vince easy Ovviamente no? Se vuoi venire Non vuoi venire Facciamo cadere così vincisi no? Ovviamente Ma pure tu vuoi far cadere Io ti volevo far cadere Ma quanto mai? Mamma mia Vabbè